Ach níle dá ró amachmacht, sé sin nó níon secht. No. Ná Dane. Ba mé okay. Tí céit na feic farú, okay? Evan, ach tú tá bra achlí, héist a chud ragar ní réir. Mi se choig de chograid. Ní nniu ná ní rug a mis Evan. Tá samsa go maigra tú mhuiile níomh an glob nua sin. Agus buna bhís leat, bhí an buocht dá stopáil airntamach chuile ihe. Tá go leor staidir le déana bheici? Ní mi sí ans le go amach. Ach leisim an fón sin 1000 uair gachtránón agus tú chuirtéic sneici. Beidir nach bhfuil a chud staidir chur mór an imní orta ach tá ar níomh. Okay, so éis lé, net heil. Bláin ceafart, ní an citú níomh flet. Tá bronarm. Tá Jeffar Evan tá bronarm.